қайда кеткен қорыға, қыздарымның қайда кеткен борама. Мейірімге сарықтырған заман-ай, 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 туған елдің лайлан тұтынаға. Жарылыстан көз ашпаған даламай, қиратта ада баба мазарын, қасиеттің тартып енді азабын. Қоң етіңді ойып берген заман-ай, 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 өстіледім көрген қайда қазағым. Қайран елім, қайран жерім, қор болғанай, жұмартығы сұр болғанай, жарылыстан ашпаған даламай. Неге бізде ру жеміз суатан, неге бізде ражыраймыз тұяқтан, туған жерде тосырған жаза. ありがとうございました。ローザリムバエワさん、ザマナイでした。以上、カザフスタンから中継でお伝えしました。